Dia dhíbh! Conas atá sibh? Goidé mar atá sibh? Cén chaoi a bhfuil sibh? Tá leabhar álainn agam daoibh inniu. Marcas Míol Mór, scríofa ag Heather Henning agus maisithe ag Gillian Chapman. An bhfuil sibh réidh? Bhí cónaí ar Mharcas Míol Mór san fharraige mhór dhorcha. Ba bhreá leis a bheith ag snámh mar a rinne a mhuintir go léir. Agus é ag preabadh tríd an uisce, chanadh sé an t-amhrán seo. Bíonn ceol ag na míolta móra, tá a fhios agat. Is breá liom bheith ag snámh san aigéan, ag tumadh 's ag spraoi le mo chairde. Is mise Marcas an Míol Mór Tréan agus gar dom an sáile in airde. Lá amháin chuala Marcas na míolta móra eile ag caint. Bhí gach duine ag rá gurb é seanathair Mharcais, Fionnlaoch, an míol mór ba chróga orthu ar fad. Ach d'imigh sé leis lá amháin agus níor fhill sé riamh. Ba bhreá linn a fháil amach cad a d'imigh air, ar siad. Níl, níl, níor chodail Marcas an oíche sin agus é ag cuimhneamh ar a sheanathair. An mhaidin dár gcionn dúirt sé, Táim ag dul ar thuairisc mo sheanathar Fionnlaoch. Tá mo chuid lapaí ag obair, tá m'eireaball in airde, tumfaidh mé go domhain agus léimfidh mé go hard, as go brách liom. Bí cinnte de go bhfillfidh tú orainn, a dúirt na míolta móra eile go léir. Shnámh Marcas leis go dtí go raibh sé i bhfad amach san fharraige mhór. Casadh deilf air. Cá bhfuil tú ag dul? a d'fhiafraigh an deilf chairdiúil de. Ar thóir mo sheanathar Fionnlaoch, arsa Marcas. D'imigh sé leis lá amháin agus níor fhill sé riamh. Is iomaí scéal atá cloiste agam faoi, arsa an deilf. Ceannaire iontach ba ea é, míol mór cróga cliste. Thug sé dúshlán na dtonnta. Caithfidh tú d'aghaidh a thabhairt ar Charraig an Cheoil, an áit a mbíonn an fharraige ag réabadh agus an ghaoth ina gála i gcónaí. Bhain Marcas casadh as a eireaball agus síos leis go domhain san fharraige. Ollphéist chugainn! arsa Ochtapas agus scanradh air. Ní ollphéist ar bith mise, arsa Marcas Míol Mór, agus táim ar mo bhealach go Carraig an Cheoil. Tá an-mhisneach agat, arsa an tOchtapas. Chuaigh Fionnlaoch an treo sin agus níor fhill sé riamh. Bíonn an fharraige ar mire ansin i gcónaí. Tháinig tonn ollmhór ina dtreo agus léim Marcas go hard san aer. Tar ar ais! a scairt an tOchtapas, ach bhí Marcas as radharc cheana féin. Lean Marcas air ag snámh go tréan. A mhíl mhóir, cá bhfuil do thriall? D'fhéach Marcas in airde agus chonaic sé albatras bán ag eitilt os a chionn. Táim ar mo shlí chun a fháil amach cad a d'imigh ar mo sheanathair Fionnlaoch, arsa Marcas. Fionnlaoch, captaen na míolta móra! B'iontach an treoraí é, arsa an t-albatras. Ní bhíodh eagla air riamh. Tabhair aire duit féin más á leanúint siúd atá tú, tá farraige gharbh romhat amach. Seo, lean mise. Thaistil Marcas agus an t-albatras in éineacht le chéile. D'éirigh an ghaoth agus na tonnta. Níorbh fhada go raibh stoirm mhór ag réabadh. Chuala Marcas glór lag. Cabhraigh liom, táim ag dul go tóin poill! Bhí turtar beag i dtrioblóid. Léim in airde ar mo dhroim, arsa Marcas. Coinnigh greim docht orm. D'iompair Marcas an turtar ar a dhroim go dtí gur mhaolaigh an stoirm. Shábháil tú mé, arsa an turtar beag. Maith thú, a Mharcais, arsa an t-albatras. Tá tú cróga cneasta, díreach mar a bhí do sheanathair romhat. Námh Marcas leis gan stad gan staonadh. Chonaic sé Carraig an Cheoil píosa uaidh. Éist, ar sé, cloisim an ceol. Bhí scata mílte móra gorma ag snámh ina dtreo. Fágfaidh mé anois thú, arsa an t-albatras agus é ag eitilt leis in airde sa spéir. Míneoidh na mílte móra an scéal go léir duit. Dhruid na mílte móra gorma leis agus d'éist Marcas lena n-amhrán. Nuair a b'fhíor de na tonnta 's an stoirm ag réabadh. Tháinig Fionn le cuain ár saoradh. Mheall sé na siorcanna i bhfad ó bhaile, Is d'fhág leanaí na mílte móra slán sábháilte. Mheall sé na siorcanna de ló 's d'oíche, Is níor fhill siad choíche, níor fhill siad choíche. Is é Fionn laoch mo sheanathar, arsa Marcas go bródúil. Dhruid míol mór gorm álainn in aice le Marcas. Mise Lia, ar sise. Laoch ba ea do sheanathair. Shábháil sé mé. Canaimid faoi gach aon lá. Mheall sé na siorcanna i bhfad ó bhaile is d'fhág leanaí na mílte móra slán sábháilte. Caithfidh mé dul abhaile anois, arsa Marcas. Beidh mise leat, arsa Lia. Inseoimid an scéal dár gcairde go léir agus mairfidh amhrán Fhionn Laoch go deo na ndeor. Cloisim ceol na mílte móra, arsa máthair Mharcas. Marcas atá ann! Tá sé tagtha abhaile! Tá fáilte romhat, a chroí! Laoch ba ea mo sheanathair, arsa Marcas agus bród air. Seo í Lia, a Mhama. Shábháil sí ar na siorcanna é, í. Leis sin chan siad beirt amhrán Fhionn Laoch go dtí go raibh sé de ghlanmheabhair ag na mílte móra go léir. Is dócha go mbeidh tú ag dul ar eachtra eile go luath, a Mharcais, arsa a mháthair leis. Beidh, arsa Marcas agus thug sé léim as a chorp. Agus beidh mise leat, arsa Lia. Agus sin deireadh an scéil. Slán!